皆さん、こんにちは。マイステージの代表、田中千尋です。今日もですね、今日は何曜日でしたっけ？火曜日ということで、各週の火曜日、オーストラリアのビザの専門家、エディと一緒に、オーストラリアのビザ情報についてのライブを行っています。今日のトピックは、サウスオーストラリア、アデレードのあるサウスオーストラリア州で、留学をすると永住権が取れやすいっていう、トピックになります。アデレードはですね、オーストラリアの中で5番目の大きな都市になります。一番大きいのがこの私たちのいるシドニーですけど、シドニー、メルボルン、それから、ブリスベン、クイーンズランドのブリスベン、そしてパース、そしてその次にアデレードということで、5番目に大きな都市となるということなんですね。で、その都市が、なんと、地方都市として、のカテゴリーに入ってるんですね。以前私の、永住権についての簡単に説明した動画の中で、地方都市に行くと少し、点数が低くなったりとかして取れやすくなりますよっていうお話をしてたんですけれども、その地方都市の中の一つなんですけれども、5番目に大きな都市なのに地方都市として認められているということで、とても、留学するにも、お仕事を探すにも、就職するにも、住むにも、長く住むにもですね、とても便利でいい都市に、なると思いますので、地方都市としてはですね、とてもいい、環境になると思いますので、こちらで、そういった、取れやすいっていうメリットがあるというのは、とても、いい、嬉しいニュースだと思います。では、専門家のエディを呼んで、詳しくお話を伺いたいと思います。エディ Hello. Hi, Eddie. Hi. How are you? Good. I'm good. How are you? Good. You just came back from Adelaide? That's correct. I just came back Wow. from Perth. So That's very good. crazy times. I've come from Adelaide to the danger zone now. I'm in Melbourne. That's good. So how was Adelaide? Was it first time to go there? It wasn't my first time. I've been there a few times before, but this time that I got to see more of the city, I stayed there longer. So I got to visit a few schools and visit a few different businesses around Adelaide and see more of Adelaide itself.That's good. はい。エディがですね、実は先週、アデレードに、行ってたんですよ。セミナーとかね、個人のコンサルテーションとか、いろいろこう、出張で行ってたんですけれども、で、今はメルボルンに戻ってきたっていうことで、初めてではなかったようですけれども、今回はちょっと長くいましたっていうことですね。ということで、そのホットな、今感じのアデレードから帰ったばかりのエディに、ちょっと話を伺いたいと思います。Okay, エディ。So, many of the people curious, is it really too easier to apply for PR or PR related visa by studying in Adelaide, South Australia? Is it true? Well, Adelaide is, South Australia has a really great program encouraging people to come to South Australia and study. So when that question about is it easier to migrate or get PR through South Australia it's very difficult question to answer, but I feel that there are a lot more benefits than other states.Good. はい。ですね、アデレードは今もエディが言ったんですけれども、アデレードはですね、とても、留学生とか、その移民者たちの受け入れ、外国人を受け入れるっていう意味で、とっても積極的に、本当にここも長い間何年も、いろんな、対策というか、いろんなプログラムを、提供して打ち出している、州なんですね。都市になるんですね。なので、端的に言うのはちょっと難しいけれども、でも、ベネフィットがたくさんあると思いますということですね。Okay, Eddie. So can you just tell us about the benefit? What is a benefit exactly? More details. Sure, I can. So South Australia is considered as a regional area of Australia. So that's why they
want to encourage more people to come to their state and study. So one of the major benefits I feel that because Adelaide is considered regional according to skilled migration, that if you study in Adelaide for 2 years, then you get your extra 5 points, which you can use skill migration. Good. はい。では、1番目の、これはベネフィット、メリットになりますけれども、まずはですね、アデレード、地方都市っていうのがですね、移民局の中に、その郵便局で、地方都市に認められるところが、こう、指定されているんですけれども、その中の一つが、サウスオーストラリアに当たるんですが、その中のアデレードっていうのは一番、サウスオーストラリアの中の大きな都市なんですけれども、なんとそれが、地方都市として認められているってことで、で、その、都市、アデレードで、勉強を2年以上しますと、ポイントテストの、ポイントシステムで取る、永住権の、カテゴリーがあるんですけども、それで5点もプラスがもらえるっていうことですね。はい。これがまず第1番目のメリットとなります。Okay, Eddie? Yeah. Okay, this is number 1. Yeah.Okay, and then also, can I just can I ask about the point? If the students study in Adelaide, they get the plus 5 point, but also total point is less than any the city, like a big city area, like a Sydney or Melbourne. Is it different? I guess the same. Do you mean that if you study in Sydney or Melbourne, is it the same as Adelaide? 65. So I guess that for skill migration, you need the 65 points. So if you are thinking about studying and you want having the most points possible is your advantage, because if you have higher points, then you'll get selected. So because if you study in Sydney or Melbourne, that they are not regional, you do not get the 5 points. But by studying in Adelaide, which is the capital city of South Australia, there's about nearly 900,000 people, that it's an advantage because you're in a sort of smaller city, but you also get the benefit of getting the 5 points. That's right, that's right. ですね、シドニーとか、メルボルンとか、こう、大都市で、その地方都市として認められないところで、勉強されますと、修学をされますと、そういったプラスポイントがないので、65点を取らないといけないんですけど、65点自分で全部、年齢とか、英語とか、経験とか、学歴とか、いろんなことで取らなくちゃいけないんですね。だけれども、アデレードで、2年以上勉強するだけで、プラス5点というか、65点の中の5点って結構大きいんですよね。なので、それは大きいよっていうことなんですが、最近、いろいろなその職種によって違うんですけれども、65点だとちょっと難しいっていうふうに、言われているんですね。そのようになってきてしまってるんですね。その辺ちょっとどうか、地方都市だと、アデレードだとどうかちょっと聞いてみましょう。Eddie, I'm just curious. Recently, even though someone has 65 points, but it's not enough that they can't get the invitation. So some occupation might need to have a 95 points or something. Yes. Is it the same in Adelaide, or is there any more it's easier? So less point is okay. Yes, I understand. Yeah. So say that you're studying like accounting in New South Wales. So similar to what you said, that if you want to get the state nomination for New South Wales, you need to have nearly 95 to 100 points. But in South Australia, that there are benefits of studying in South Australia, because if you are a international graduate in South Australia, then you have the access to more occupations, but also that there is more of a chance to
accept a lower score than 90 points because you're a former graduate in South Australia. I see. So you mean that every state have some capping? So even though the less point is okay to Adelaide. Yeah. So in That's South what you mean? Australia, yeah. So in South Australia, because there's less competition and that you're an international student, then I see. when you're going for the skilled migration, then you'll get the benefit. I see. At your application more favorably over someone else who hasn't studied in South Australia. Because I see. So South Australia, their idea is that they want students to study, but not only study, to stay afterwards. So it's a benefit for those in. Yeah. So each state. Hello, Eddie. Eddie is just freeze. Okay. Sorry. Okay. So competing within the states. So that's why the big city more competing. So competition. Yes. So that's why have to get the so every state they will get the invitation that's capping the invitation number. So that's why they're competing. Lots of people in the state, so that's why lots of competition. That's why they need to get a higher point. But there is less competition, so that's why, right? Okay. Yeah, that's right, and also that the South Australian government looks favorably to those people who study in South Australia or graduate. I see. はい。ということでですね、最近、都市部でアプライした場合は、申請した場合はですね、やっぱり競争が激しいので、なので、95点とか、95ポイントとか100ポイントとかそのぐらいないとなかなかインビテーションがもらえなくなってるっていうような現状に最近なってるんですけれども、やっぱりアデレードの方はですね、まだまだ都市で5番目の都市って最初に言いましたけど、都市であるのにもかかわらず地方都市なので、やっぱりその競争が激しくないので、なので都市部よりは低いポイントでもいける可能性があるということですね。ということでこれが1番目のメリットとなります。Okay, thank you. Number 2. So what is the benefit? Number 2 is that international graduates have a wider access to the different skilled occupations that are not on the medium long-term skills list. Yes, so I think that is a really big thing for those people who they might be studying at the university or they might be studying a course that doesn't have a occupation that is on the medium long-term skills list, but if they study in South Australia, that they might have access to their occupation. That's right. Yes. That's right. So they have their own occupation list in South Australia additionally, right? That's correct. Okay. はい。ですね、このスキルドマイグレーションの方は、その、オキュペーションリストといって、不足職業群のリストがあるんですけれども、決められたそのリストの中にある中で、のものを勉強すると、それで申請できるということなんですけれども、サウスオーストラリアにはですね、二つのリスト、前私動画で言ってましたけれども、二つのリストがあるんですけど、その二つのリストに比べて、サウスオーストラリアの独自のリストがまたあるんですね。なので、このリストにないものもこっちにあるので、さらに広い、選択肢の中で可能性が広がってるってことなんですね。ということでこれが2つ目ですけれども、Eddie, we got a question now. Is it the same in Perth what you explained? The benefit is the same in Perth? Yes. So Western Australia has their own program as well, and then they have if you from last year that Perth went back onto the regional list, so that from last year that they have
the same benefits as South Australia, and Perth does have their own sort of benefits for people who study in Western Australia. But I feel that if you do the comparison, that South Australia has a bit more wider access to the different occupations compared to the Western Australia's list. Wow, that's good. That's good. Okay. はい。ですね、パースも、同じですか？同じメリットがありますか？っていう質問が今あったんですけれども、はい。パースも実は一時、この地方都市から外れてしまったんですけれども、また戻ったということで、パースも今、エディが説明したのと同じメリットがあるそうです。ただ、これがですね、ウェスタンオーストラリアよりも、このサウスオーストラリアの方が、もっとこの、職業のリストが多いので、なので、もうちょっと選択肢が広い、可能性が広がってるっていうことなんです。そこが、このサウスオーストラリアの、やっぱりメリットかなっていうふうに、エリック言ってますね。Okay, thank you. Okay. Alright, this is number 2. で、これ2番目でした。では、number 3. What is the benefit of number 3? So this is something that is new that the Australian immigration has introduced recently, but because, as we said in the first point, that South Australia or Adelaide is all regional, that that people who study their bachelor degree or above in South Australia have that ability. After they graduate, they will usually go on the graduate visa, but then because they studied in the regional area, that they have access to a second graduate visa, depending whether that they stay in South Australia during their time of their first graduate visa. So being able to get a second graduate visa or extend allows you more time to build up your experience and to apply for permanent residency. Wow, that is really good benefit. Yeah, absolutely. Okay. はい。ですね、3番目の、メリットですけれども、オーストラリアで、ですね、大学の課程ですね、バチェラー、そしてマスターですね。そういった、学士を取りますと、グラジュエートビザって言って卒業ビザが取れるんですね。で、それは、マスターとかバチェラーを取りますと2年の卒業ビザが取れて、そして、ですね、何でしたっけ？専門コース、2年の専門コースですと 1.5 年の、すいません、卒業ビザが取れるんですけれども、なんと、このサウスオーストラリアで、大学の課程を取りますと、この最初のファーストグラジュエートビザ、ファースト卒業ビザの後に、セカンドグラジュエートビザが取れるようになってるっていうことなんですね。これは本当にすごいベネフィットだと思います。これによってですね、皆さん、さらに、経験を積んだり、スポンサーをですね、スポンサーになってくれる、会社、仕事を探す機会が、増えますので、本当にすごいこれは、メリットになると思いますね。Okay, Eddie, this is only for bachelor and master degree, not for vet course. Yeah, not for vet course yet, but I hope that the government do change to allow for vet courses, but unfortunately at the moment only for people who study the bachelor, masters or above. Okay. はい。ですね、専門コースの方はこのセカンドの卒業ビザないんですかって聞いてみたんですけど、やはりこれは残念ながらないということですね。なので、大学院の課程ということですけれども、ただ、オーストラリアはですね、大学と大学院の課程、つまりバチェラーとマスターの学士が取れる学校っていうのが、総合大学、いわゆる英語で言うとユニバーシティって言いますけど、ユニバーシティだけじゃなくて、カレッジでもマスターとかバチェラーの課程を提供しているところ結構あるんですね。なので、結構安く、もうちょっと、総合大学はやっぱりローカルの学生さんたちが
たくさんいますので、レベルも高く大変なんですけど、もうちょっと留学生に優しいような、教育機関とかもありますので、そういったところで、してもいいかもいいかと、よろしいかと思いますね。はい。Okay, this is number 3 benefit. Okay. And then number 4. Okay, so this is the last one. Yep. Yeah, so there are many benefits, but today we're just going to give you a bit of a taste of the benefits. So this is the last one I'm going to mention, and that is that if you're a really good student, that South Australia likes to reward those good students, it could, with people to have an easier pathway to permanent residency through. ちょっとまたフリーズっちゃいましたね。なんかね、メルボルンがちょっとなんかコネクション悪いのかな。Sorry. So they like to reward those international students who are high achieving students by giving them an easier pathway to apply for the skilled migration. So if you are someone that gets a GPA of 6 or above at the university, then you can use that to meet the criteria as a high achieving graduate. Wow, that's good. That's good. So, some exemption for point system? またフリーズっちゃいましたね。ですね。I don't know how much I cut out before. Okay. So they can get some exemption for point system? Yeah, well, exemption for the some criteria that you need to meet to apply for the skilled migration. So I see. Yeah, so can you give us some exemption? Yeah, example. So some of those exemptions could be in relation to the work experience criteria that you need to meet to apply for skilled migration. So, for example, that in a lot of the South Australia. ですね、帰ってくる前にじゃあ、4つ目のベネフィットの説明しましょうか。ですね、大学でですね、GDP が6点以上の場合、6点以上の場合、免除が、ポイントシステムで、申請をする、スキルドマイグレーション、独立技術移民、こちらで、免除をしてもらえるものがあるらしいんですね。で、それを今、例を聞いていました。Okay, can you give us the example? Yeah, sorry, I cut out there before. So some of the exemptions are for the work experience. For South Australia, a lot of the criteria to apply for the skilled migration requires you to have a certain amount of work experience in South Australia first before you can apply. So if you're a high achieving graduate, then you can get an exemption for that criteria. Wow, that is for skilled migration. Yeah, that's for skilled migration. So if you're applying for 190 or 491 skilled migration visas, then being a high achieving graduate allows you to, for example, that if you are someone that study like biochemistry or something like that, and then that maybe the requirement for the work experience to apply for 190 may be to work at least 6 to 12 months. If you're a high graduate, then that allows you to have that work experience waived. So you don't need to have that work experience before applying for the 190. I see. That's good. That's good. Okay. はい。ということで、大学でですね、GDP が 6.0 以上ということで、高得点を取れている、方に関しては、独立技術移民の、例えば、免除をもらえる、ものがあるということで、例えば今例にしてくださってたのが、経験に関してですね、
経験に関して、例えばじゃあバイオケミストリーを勉強した方が、そのカテゴリーで独立技術移民を申請するには、6ヶ月から12ヶ月の経験がなくちゃいけないっていう規定があるっていうことなんですけれども、それが免除されるとか、そのように経験が免除されたり、そのカテゴリーによって、その職種によってもいろいろ違うようですけれども、何かそうやって免除をしてもらえるっていうような、メリットもあるそうです。That's good, that's good. Okay. Alright, we got some question again. Is it the matter which university or college a student graduate from? For example, group of 8 or other different school to get a job and apply for permanent visa. Okay, is it a matter to choose school or any school is okay? Diploma, bachelor. Yeah. If we're talking about South Australia, that as long as that they are the Cricos course, so Cricos affiliate school, then that you can have that access to the 5 points for the study in the regional area. So that it doesn't matter from that point of view. For the high achieving the points or exemptions, that they have the three major universities in South Australia, Uni of SA, University of Adelaide, and Flinders. Those are the ones that you have access to the points. I'm not sure if they're going to be updating the other universities. I know that there's Torrens University in South Australia as well, but at the moment, to have access to that that exemption through the high achieving GPA graduate is only 3. 3, yeah, that's 3 right. university. Okay, okay. はい。ということで、ですね、今ですね、ご質問いただいてたのが、このですね、このような、メリットが、学校によって、学校によって認められたり認められなかったりするんですかっていう質問なんですけど、まずエリーの答えはですね、この、GDP が 6.0 以上だと、免除をもらえますよって、あるものの、なんかそのポイントシステムの中、そういった条件の中の何かを免除もらえますよっていう、ものに関しては、サウスオーストラリアの中にあるメインのユニバーシティ、3つのユニバーシティがあるんですけど、一つはアデレードユニ、もう一つはサウスオーストラリアユニ、もう一つはフリンダーズユニかな。このメインの大学のみが認められているらしいんですけれども、ただもしかするとアップデートされているかもしれないと。今トライスユニとかいろいろありますのでね、もしくはさっき私が言ったように、カレッジとかでもバチェラーとかマスターやってるところありますので、そういったところでアップデートされて認められるようになってるかもしれないけど、まずはこの3つのユニバーシティということで、この免除に関しては出ていたっていうことなんですね。で、ちょっとこれ付け加えてなんですけど、もしかするとこの質問は、ここだけの質問、ここだけに関する質問だったかもしれないですけど、参考にまでに。よくですね、質問があるのが、そのポイントシステムで取る、場合ですね、その学位とか認められるのが、やっぱりそういう、学校によって違うんですかとか、ポイントが学校によって変わるんですかとか、よく質問あるんですよ。これは変わりません。ですので、学位ですね。あくまでも学位による。つまり、ディプロマなのか、バチェラーなのか、マスターなのか。ここですので、学校は、関係ないです。安心してください。この辺はですね、ただ、関係ある場合もあるので、全部が全部じゃないです。例えば、基本的にはコライコスコードって言って、それがないと学生ビザが取れなくて、それがないと認められないって、そういった基本的なこともありますし、あとは、例えば、ディプロマに関して言うと、2年って言っても何週間以上の登録が、されてないといけないとか、そういった規定が、細かい規定があるんですね。なので、例えばグラジュエートビザ、卒業ビザを取るには、このコース何週間以上じゃないといけないとか、そういった、あれもありますし、あとは、職種によって、例えば技術査定するときに、例えばじゃあ会計だったら、技術査定で認められるのがこのサブジェクトがないといけないっていうのに、ある学校の会計は3年でバチェラーだけど、そのサブジェクトが全部足りなかったりとか、
こっちだったら、全部サブジェクト満たされてるから、こっちだと足りない。そんなこともあるので、ちょっと注意は必要です。でも、シンプルに回答させていただくと、そのポイントでいくとですね、バチェラー、マスター、もう、ディプロマ、その学位によって点数がつくんであって、学校によっては関係ないということで、お答えになります。はい。Okay, Dee. All right. Yeah, that sounds really nice in South Australia. I never been there, but so you just came back from there. So, Yeah. what is like Adelaide? Adelaide is good to live and Yeah, study. I mean, it's like every city in the world that there are parts of the city that are good for different types of people. So if you're in the CBD, that's usually good for young people. If you have family, then there are surrounding suburbs that are so good for raising children. So Adelaide is quite multicultural. I found it really multicultural, probably not as multicultural as the biggest cities, but I found it was quite, is a good mixture of traditional and the new. 今ね、エリーがもうちょうど帰ってきたばっかりだったので、アデレード、私はちょっとね、アデレードにまで行ったことないんですよ。なので、どんなとこって言ったら、すごくいいとこだよってことで、すごいマルチカルチャーももちろん、ビッグシティ、シドニーとかメルボルンほどではないかもしれないけど、それでも程よく、マルチカルチャーが、形成されてて、いいとこだよって、あとのんびりしてるから、ファミリーとか、そういった、に、とてもいいよっていう話ですね。はい。Alright. And also, there are, very, good benefit in, South Australia as well, right? We talk about the dependent visa. If someone has, so for your children, that's a benefit. That's right, that's right. はい。ですね、もし、お子様がいらっしゃる方、5歳以上の子供がいる場合は、学校に通わせなくちゃいけないっていう義務があるんですね。なので、もちろん、オーストラリアで学校を通うことになりますけれども、それがですね、なんと、地方の方に行くと、じゃあ、お父さん、もしくはお母さんが、じゃあ、留学をする、勉強する。で、お子様は、ディペンデントビザなんていうのかな。日本語忘れちゃいました。同伴ビザ。同伴ビザで、一緒に来ますっていう場合に、学校に通うときにですね、無料になったりとか、あと半額になったりとか、かなりディスカウントされてたりとか、そういうのがあるんですよ。なので、このサウスオーストラリアも、それがあるので、お子様がいる方にも、とっても、いいよねってさっきそういった話をちょっとエディとしていました。Yeah, okay. All right, Eddie. Yeah. I think the reason why the internet keeps on chopping out because in lockdown, everyone in Melbourne is in lockdown, maybe using the same internet line. That's right. はい、皆さん今ね、エディのいるメルボルンがロックダウン中なんですよ。今週の木曜日までかなって言ってるんですけど、みんながね、同時にインターネット使ってるから、だから多分今コネクション悪いんだよってエディが言ってました。That's funny. Okay, thank you, Eddie. I think that's all today. Yeah. Thank you so much. That's fine. Today is just a little bit of an introduction about South Australia and what are the benefits of studying there. So if you guys have any questions or want to know more, please feel free to contact either one of us and we can provide more information. Sure. はい。ですね、今日はですね、ちょろっと本当短く、アデレードで勉強する、メリット。そして、永住権につながりやすいっていう意味でのですね、メリットをお話ししましたけれども、もっとですね、いろいろ、いろんな、メリットもありますので、また、ケースバイケースね、とにかく全然違いますので、個人的に質問がある方は、お気軽に私たちにお問い合わせいただけたらと思います。今日もですね、このようにライブしてますけれども、ライブだと、質問していただけますので、なので、お気軽にですね、参加していただいて、質問ぜひしていただ
ただいてですね、皆さんが質問していただくと、質問できない方、もしくは後で見た方にもとっても役に立つ、情報になったりすると思いますので、ぜひ、お気軽に参加いただけたらなと思います。アデレードはですね、教育都市、また文化の都市っていうことで、結構そういった意味でとても、有名というか、質が高いというふうに、定評のある都市ですね。うん。で、さっき言ってたように、のんびりしたね、ところっていうことで、とても、勉強して、その永住権を目指す、そしてグラジュエートビザがね、長く、取れるっていうことなので、セカンドまで取れるのでね、そういった意味でも、長くチャンスを、模索できたりとか、また、オーストラリアに長く滞在したりとか、いろんなね、可能性が広げられるっていう意味でも、その地方都市っていう中でも大きな都市、そして、環境がいい、教育もいい、そして文化、いろんなフェスティバルが多くたくさんあるようですし、あとはワインが有名、ワインが好きな方とか、なので、そういった方にもいいと思いますので、もしですね、アデレードで、お勉強して、永住権等を目指したいなという方がいたら、ぜひご相談いただけたらと思います。Thank you very much, That's Eddie. okay. Thank you for Okay, inviting have me a nice day. again. Okay, Okay. thank you. See you Okay, 2 weeks everyone. later. Bye-bye. Next. Yeah, 2 Okay, weeks bye later. bye. Okay, Okay, bye-bye. bye bye. Bye.